Nomor 3, orang yang mengambil pajak. Nomor 4, orang yang membunuh manusia. Nomor 5, orang yang memutuskan silaturahim. Nomor 6, orang yang melebihi panjang pakaian di bawah bahiritan dengan niat bersombong. Nomor 7, orang yang mengakali perzinahan. Nomor 8, orang yang mengakali minuman-minuman yang diharamkan. Nomor 9, orang yang adu wasah. Nomor 10, orang yang mengupat akan orang lain. Nomor 11, orang yang mengerjakan riba atau memakannya atau memberi makan atau jadi sekretarisnya. Nomor berapa tadi sudah lihat lagi nah. Pertama, orang menyekutukan Allah. 2, orang yang bermusuh-musuhan. 3, orang yang mengambil pajak. 4, membunuh. 5, memutuskan rahim. 6, memakai pakaian yang lebih di bawah dari buku lalik dengan niat bersombong-sombong. Nomor 7, mengakali perzinahan. Nomor 8, mengakali minuman keras. Nomor 9, orang yang adu wasah. Nomor 10, orang yang mengupat akan orang. Nomor 11, orang yang memakan riba. Nomor 92. Pak, weh. Orang yang durhaka kepada 2 ibu bapak. Nomor 14, orang yang khianat di dalam usahanya. Nomor 15, orang yang keluar dari ahli sunnah wal jamaah atau orang ahli bid'ah. Nomor 16, orang yang nomor 16, orang yang memarahi dengan seorang dari sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka semua itu tidak mendapat keampunan, tidak dapat rahmat, tidak dikabulkan doanya di malam itu, kecuali dia illa an yatanassala min dambi, kecuali dia melepaskan dirinya dari dosa-dosanya yang di atas tadi. Itu 16 kata. 16 kata. Nah, nomor 17, dukun. Nomor 18, tukang seher. Jadi 18 ini dikumpulkan dari beberapa hadis dan dari beberapa perkataan sahabat. Orang yang lepas dari keampunan dan rahmat dan kabul doanya dan diterima ibadahnya pada malam nisfu Sa'ban itu lepas. Kecuali lebih dahulu sebelum malam itu terjadi, dia sudah bertaubat dari dosa masing-masing itu dan tidak lagi mengulanginya. Itulah yang pertama dulu disampaikan. Kemudian pada malam itu kita disuruh beribadah. Nah, pertama sembahyang maghrib berjamaah. Yang kedua, berniat sebelum membaca Yasin. Kemudian berdoa. Niat pertama, kemudian baca Yasin pertama, kemudian doa pertama.
Kemudian demikianlah diulang-ulang 3 kali. Selesai, lalu sholat isya berjamaah. Lalu kalau bisa berjamaah bagus. Kalau kadang masing-masing sholat tasbih 4 rakaat. Kemudian membaca tasbih Nabi Allah Yunus, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, 1275 kali. 1275 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 1275 kali. Kemudian sebaiknya lagi kita berniat sembahyang subuh berjamaah. Dan jangan lupa ganti daripada syekh murabbi mursyid kita. Sebab kita ini hidup. Kalau kada bisi guru nang memimpin, niscaya syaitan guru kita. Jadi supaya lepas daripada dipimpin syaitan, maka sudah ijma ulama-ulama menentukan bahwa memperbanyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW itu taqumu maqama syaikhit tarbiyah. Tulisannya kayak ini dalam kitab. وقد أجمعوا على أن الإكثار من الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تقوم مقام شيخ التربية. Mereka itu ulama ijma bahwasanya memperbanyak salawat dan salam kepada Rasulullah SAW itu menempati kedudukan guru yang memimpin. وقد وصل بها كثير من العارفين ولم يكن لهم شيخ غير ذلك. Dan sesungguhnya telah sampai ke hadrat Allah Ta'ala sangat banyak dari manusia-manusia. Padahal tidak ada mempunyai guru sama sekali, kecuali banyak membaca sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW. Jadi ringkasnya, memperbanyak sholawat dan salam kepada Rasulullah itu adalah guru yang memimpin kita. Maka sayangilah guru kita itu, yaitu sholawat dan salam tadi. Jadi malam nisfu Sya'ban banyak-banyak membaca sholawat. Seperti Dalailul Khairat, kita baca umpama mulai dari awal sampai habisnya umpamanya malam itu. Tapi jangan lupa bahwasanya kita mempunyai kewajiban mutlak atau fardu ain, ada kewajiban lawan mata. Jadi mata kita diberi 2, hakinya guring. Ingat akan berkala, guring dijaga, makan diperhatikan, minum tujuan. Ingatkanlah, jangan makan minum guring kada tapi diperhatikan. Kalau kurang makan kurang minum, kena garing nipian, penyakit mah lawan ginjal. Amun kurang guring kena pian kegilaan. Itu jaga banget, jaga. Karena iblis itu disuruhnya kita banyak-banyak beribadat. Jadi lalu makan kada urus, guring kada urus, minum kada urus, akhirnya tak tahu sarongonan. Itu tujuan setan itu. Sebab tipu daya setan mengganggu kita dengan kada kawan dihitung. Malah di kitab ulun pernah membaca bilang-bilangan tipu daya setan mengganggu kita ini supaya sasat sebilang-bilang napasnya makhluk Allah. Jadi kalau ada Tuhan yang menolong kita ini sasat. Nah, oleh sebab itu banyak sholawat kepada Nabi. Dan
urusan-urusan yang bakal memanaskan pikiran, jauhkanlah. Sebab apabila panas, itu adalah setan. Sebab setan itu api itu kadang-kadang dingin, semuanya panas. Jadi kurang guring, jadinya panas. Kurang makan, kurang minum, jadinya panas. Nah itu. Kemudian, nang sebutin pulang pasang. Jangan sakit hati. Lamun sakit hati, baik sakit beranak daripada sakit hati. Nah, apabila sakit hati, bahayanya kegilaan juga, kena. Lalu lamunnya kegilaan, gara-gara umpat mengaji di sekumpul jadi gila. Padahal kada katanya minta pang. Nang jadi kalau nyata, napakah tak utang ka banyak. Bini ka kada masih sakit hati. Atau orang tadi, guring kurang benar, makan minum kurang benar. Nah itu. Lalu tina balain pada orang banyak. Nah itu, jadi dijaga benar itu. Itu nang anunya pentingnya aja dah. Nang pentingnya sholawat banyaki, kemudian nang menyebabkan panas itu dijauhi, seperti kurang makan, kurang minum, kurang guring, dan jangan sakit hati. Nang 18 perkara tadi, kalau kita takkan-takkan, misalnya dosa calon ibu bapak, atau ada tafaut sesama kita, ya tak? Ada berakuran. Nah, sebelum malam itu, kita berakuran, habisan dulu. Untuk beberasih dulu. Kalau misalnya guru usuk, misalnya lawan guru masdar, lawan guru anak antung, tebalujur ditakdirkan misalnya bermadu. Jadi yang ketiga itu berakuran, bermadu nih berakuran. Namun madu adalah timbulnya di rumah wanyi itu nya bakal rubutnya, sebuah rumah bakal rubut saja wanyi itu. Jadi namun wanyinya bakal rubut, kan apa madunya kada mau. Lamun dak tahu nang 18 tadi kitabnya Kanzun Najah was Surur. Karangan Syekh Abdul Hamid bin Muhammad Ali Kudus. Ulun dibari langsung dengan tangan Sayyid Amin Qutbi di kitab kita ini. Jadi 18 perkara tadi, kurang nang kada mendapat rahmat, kada mendapat keampunan, dan kada diterima doanya di malam itu. Kadang dulu lah, dapat pun. Lalu di dalam hadis disebutkan bahwasanya ada 5 malam. Nah, doa kada pernah ditolak oleh Allah Ta'ala semalaman. Mulai maghrib sampai subuh. Semalaman lalu pukul berapa aja. Kada bisa ditolak doa 5 malam. Pertama malam Jumat. Nah, malam Jumat. Semalaman lalu pukul berapa aja biar baca. Cuma ingatakan tadi lah, gurih, makan minum. Kalau aku jam malam minum cuma hendak bagaguringan. Nah ingatakan setan bisa mahor. Rasulullah pun guring juga saban malam. Malam pertama bulan Rajab. Kalau malam Jumat seminggu sekali. Kalau malam awal Rajab setahun sekali. Malam nisfu Sya'ban setahun sekali. Malam Lailatul Qadar setahun sekali juga. Malam hari raya Fitrah setahun sekali. Malam hari raya Korban setahun sekali juga ya 5. Matinya malam hari raya itu rajin kurang
rajin semalaman berdoa aja. Kadang-kadang orang malam hari raya nang bata tembakan. Bujur kadang-kadang. Apalagi di Martapura, Surambi Makkah, daerah Datu Kalampayan, Khalifah Syekh Seman. Hebat berataan malam hari raya orang nambah ibadat kemunyaan. Kadada nang bata tembakan kadada. Bujur kada polisi. Bujur kah? Bujur kah? Semalaman ba ibadat saja kada bata tembakan ampihan sudah. Nang bata tembakan itu lain. Nang bacucul sakalian marcun itu lain. Itu hanya Tionghoa. Itu kadada. Bulan Ramadan, orang tarawih berataan, baca Quran, tadarus berataan, kadada nang manu marcun, kadada nang anuan bertembakan buluh, kadada malam-malamnya. Siangnya kadada, orang nang baca jualan makanan, nang cagar dimakan siang. Warung-warung tutup semuanya, bujur kadada. Apalagi itu Martapura tak gunakan non kepala kasar. Kada orang berjualan. Ulun kada bisa juga melihat orang berjualan sebab ulun dalam kamar aja. Doa yang paling bagus benar diamalkan yaitu nang Nabi ditakuni Siti Aisyah. Ujar Siti Aisyah, ya Rasulullah, lajari panggulun doa menjaga Lailatul Qadar. Kada gampang. Nabi memberi bini Sidin izin dari Allah, wahyu dari Allah, yaitu banyak-banyak membaca Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma ya Tuhanku ya Allah, innaka afuun, sebenarnya pian ini sangat pemaaf, karimun, sangat pamurah, tuhibbul afwa, cinta memberi maaf, fa'fu anni, maafkanlah segala dosa dan kesalahan hamba. Banyak-banyak membaca itu, apalagi waktu menjaga Lailatul Qadar. Nang biasanya Lailatul Qadar itu menurut beberapa hadis yaitu di malam ganjil sesudah 20 Ramadan. Ya rajin orang ke 21, 23, 25, 27, 29. Lalu banyak benar orang rajin kesembahyangan hajat, sembahyang tasbih dan lain-lain ibadah. Dan terutama lagi rajin pukul 2 malam memulainya. Kenapa? Karena mulai pukul 2 sampai subuh ngarannya sulusul lailil akhir, sepertiga malam nang di panghabisan. Maka saben malam bukan hanya Lailatul Qadar aja, apabila mulai pukul 2 sampai subuh maka doa dikabulkan di sana. Nah itulah artinya di antara artinya sedikit artinya pembicaraan bidang agama yang ada kaitannya dengan malam nisfu Sya'ban. Kemudian kita menyambung kitab yang dibaca ini. Qala rahimahullahu ta'ala, ayatun bayinatun fi suduril ladzina utul ilma. Bal huwa, tetapi adalah Quran alladzi ji'ta bihi, yang engkau Muhammad membawanya. Ayatun adalah bukti-bukti dari Allah. Bayinatun, yang menyatakan. Jadi Al-Quran yang dibawa Nabi itu baik hurufnya, barisnya,
Dan maknanya semua itu adalah tanda bukti yang nyata atas Allah. Jadi barang siapa melihat atau membaca atau mendengar Al-Quran, semestinya dia melihat Allah dengan imannya, dengan musyahadahnya, dengan hatinya. Karena Al-Quran itu ayatun bayyinah. Di mana Quran yang dibawa Nabi itu anggapnya fi suduril ladzina utul ilma, berada di dalam dada orang-orang yang diberi Tuhan ilmu. Artinya orang-orang nang ulama hafal akan Quran itu. Apa rasanya? Guru-guru. Apa rasanya? Menurut ayat ini semestinya guru-guru agama hafal Quran. Bal huwa ay Quran alladzi jitabeh ayatun bayinat kainatun fi suduril ladzina utul ilma. Jadi al-ulama yahfazunahu. Semestinya orang alim hafal Quran. Apa rasanya? Lamun kada hafal juga maka sudah jadi guru agama. Nah, lancar barang membaca. Lancar. Banyak dibuka. Membaca itu lancar. Kenapa jadi lancar? Guru agama. Lamun guru agama membaca Quran terbulik-bulik. Rasa bertentangan lawan ayat ini. Semestinya di ayat ini bukan membaca lawan buku. Semestinya apa? Ini kenapa guru agama membaca Quran itu terbulik-bulik? Kada lancar. Oleh sebab itu, mudah-mudahan Tuhan mengatur kita dan anak cucu kita. Kira-kira umur 11 tahun. Umur 11 tahun. Lalu 1 tahun pertama, yaitu umur 12. 1 tahunan belajar Quran aja. Mulai tajwidnya. Lawan membacanya. 1 tahunan. Kada belajar yang lain. Lamun sifat 20 sudah belajar lah. Wujud kita mbakon itu sudah. 1 tahunan. Jadi umur 12 tahun itu sudah bagus sudah. Membaca Qurannya itu bagus sudah. Kada mau lagi huruf-hurufnya tersalah. Nang mana mat jaiz pas. Nang mana mat wajib pas. Nang mana mat adl sukun pas. Nang mana mat tabi'i pas. Nang mana ikhfa, nang mana izhar, nang mana ikhlaq, nang mana imalah pas, nang mana tashil pas. Karcing salahan lagi, waqaf ibtida sudah mengerti sebab mengaji 1 tahunan siang malam tajwid saja. Umur 12 tahun. Berpindah umur 13 tahun belajar sorok. 1 tahunan insya Allah alim sorok. 13 sudah umur. Umur 14 mengaji nahu 1 tahunan siang malam insya Allah alim nahu. Nah, umur 15 1 tahunan belajar bahasa Arab. Lugat insya Allah bisa. Lamun sudah nangka itu komplit. Qurannya umur 12 sudah menguasai. Kemudian sorok sudah, nahu sudah, lugat sudah. Umur 16, 17, 18, 19, 20 membaca kitab gundul.
5 tahun, insya Allah tawa jadi guru agama. Insya Allah. Asal waktu tadi diisi sebagaimana susunan yang demikian. Jadi setahunan itu jangan bercampur paknang 4 buting, 3 buting. Jangan sehari semalaman tuh sebuting aja. Ya kata tajwid aja. Nah ini kena penyakitnya dulak. Si kan anak yang umur 11 tahun itu dulak. Matinya sambil dikamati supaya jangan dulak. Tapi insya Allah apabila memang tulisannya kurang itu cagar alim, sifat dulak itu hilang. Ada dulak, tinggal apa? Tinggal lagi pangarahan dari orang tuanya. Lamun orang tuanya ma'arahakan ke situ, insya Allah. Gurunya ada. Guru Quran tajwid ada, guru sorof ada, guru nahu ada, guru bahasa Arab ada, guru nang lain-lainnya, kitab nang lain-lainnya ada. Kitabnya Bang, sebahagian ada di sini, sebahagian kadada. Nah itu mudah-mudahan artinya generasi yang akan datang, insya Allah kembali kepada menjadi nang kuat agama. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam man hafizal Qur'ana udridatin nubuwwat baina jambaihi illa annahu la yuha ilaihi. Siapa-siapa nang dihafal ia akan Quran, niscaya dimasukkan pangkat kenabian di antara 2 lambungnya. Coba pian baca kitab yang baluman lagi kita baca. Sama nang cetakan saya nang hijau dong. Kita kan hijau, cetakan hijau. Ya sebentar lah dulu. Bahina-hina dulu. Ini hubungan kepada hadis ini. Barang siapa hafal ia akan Quran, niscaya dimasukkan oleh Allah akan pangkat kenabian itu di antara 2 lambungnya. Jadi pangkat kenabian itu ada di antara 2 lambung. Kan kalau biasa pangkat itu umpamanya di bahu bintang ya ada 1, 2, 3, 4. Bapak. Itu Pak, kenapa Pak? Kalau di situ nang dikayakian itu kira-kira nomor 36. Buka Pak. Nomor 36 lah. Di awal. Rusak Pak. Ini belum dibaca lagi nih. Nang kita bacakan wasiat. Ini nang ngarannya kitab ini ngarannya Al-Ilmun Nabros. Coba Pak. Adakah dia ketua kolas? Kenapa Pak? Seribu aja tanda undang. Nah, kalau merasa inya nang ampunnya, berarti kan ada zuhud lagi kita. Jadi bukan orang nang zuhud itu kayak si dunia. Lamun kada bisi dunia berarti lanjang budak teh. Selawar jangan bisi, baju jangan bisi, kopiah jangan bisi, rumah jangan bisi. But harinya mintu Pak. Asal jangan kebuat di dalam hati, mintu aja sah. Asal di tangan aja, maunya di tangan aja kan nyaman membagi-bagi ya. Kalau aja di tangan nyaman aja membagi-bagi. Namun di hati basalang ditabuk dulu anak mengeluarkan. Yang di hati tadi Quran sebukuan, ada duit ini di tangan aja. Samalam sidin ma'atur kitab kita boleh kira sidin ma'atur kitab dia samalam. Pertama lantaran kitab agama ini memang luas seperti lautan yang dalam
dan balapis-lapis gelombangnya dan kadada akhirnya. Maka disuruh sidin kita nang dikaji itu nang paling penting aja. Lalu disusun sidin. Pertama nang disiapakan kitab cagar dilajarakan Mukhtasar Syekh Abi Suja yang bangaran Al-Ghayah wa Taqrib. Nang dibaca di Darussalam kira-kira sampai wayah ini yaitu apa Al-Ghayah wa Taqrib. Napa itu ngaranna? Ini ulun nang kada ingat lagi. Al-Ghayah wa Taqrib ini makannya Fathul Qarib. Fathul Qarib. Nah itu, jadi kita tuh belajar itu tak Al-Ghayah wa Taqrib dulu menukar kitabnya agar dibaca lawan guru. Nomor 2 Bidayatul Hidayah. Adapun Ghayah wa Taqrib karangan Abi Suja Ahmad bin Husain Al-Asbihani. Adapun Bidayatul Hidayah yaitu karangan Imam Ghazali. Nang Malayunya disusun oleh Syekh Abdul Somad Palembang. Dibari ngaran Hidayatus Salikin. Itu bisi kitabnya tak. Bagus saja nang Bidayatul Hidayahnya bisi bahasa Arabnya, nang Hidayatus Salikin Malayunya bisi gasan balajar. Jangan dibaca serongonan. Karena bisa salah cetak, labihan bisa, kurang bisa. Nah itu. Lamunnya labihan, bahaya. Guru ulun bahari bakesah. Ujar guru ulun bakesah labihan. Nah ini kita kada belajar. Kan wah ini kan banyak kalau buku. Kurang berjual buku di pasar, banyak kita nukar buku, nukar kitab, baca serongonan. Bisa-bisa cetakannya labihan, bisa cetakannya kurang. Jadi jangan, harus baguru. Nah, contohnya di dalam kitab situ ada hadis Nabi, innamas shalah bil qur. Hanya saja sembahyang itu dengan tenang. Jadi Nabi menyuruh kita sembahyang itu tenang. Lantaran kitab hadisnya ini dimakan gagat. Asal salah. Lantaran kitabnya ini tadi anu nang menulis tak kurang titik sebiji. Salah. Nang menulis tak kurang titik sebiji, lalu bacaannya innamas shalah bil qar. Maknanya apa? Hanya saja disuruh sembahyang itu membawa tikus. Jadi orang yang membaca itu apabila hendak sembahyang cari tikus dulu. Ini akibat buku ada dilanjutkan baca sorongonan. Mun kita melihat buku macam-macam, wah ini imong panglah. Tapi amun kita lihat ada baguru, nah ini nang bahayanya. Bahayanya ini nang kita nang ada baganangan busi ya salah. Karena mun baguru itu kitabnya insya Allah ada lebih ada kurang. Nang kedua pahamannya bujur. Sebab guru kurang nang aslinya. Kadang mungkin sidin memberi pahaman nang salah. Mun kita memaham seorang, nanti orang alat pada cukup. Nang kedua guru ulun berkisah di dalam kitab hadis Nabi. Nah itu. Habbatun sauda syifa'un min kulli da. Bermula jintan hirang obat bagi semua penyakit. Lalu orang membaca kitab. Sekalinya kitab itu pada belajar dimakan gagat, lalu titiknya bertambah sebiji. Lalu maknanya anu bacanya hayyatun sauda. Habbatun likulli da. Anu apa sifaun min kulli da. Bermula tatung nang hirang obat bagi semua penyakit. Jadi inya lalu hebat tambahan penyakit napa aja diobatinya lawan tadung.
Pada mati orang karena apa? Karena wisa. Nah itulah dua macam guru ulun bahari bakirdah supaya janganlah kita kada belajar. Pertama goyah wa takrib ini fikih harus ada dan harus ada bisi sanadnya mulai guru kita ke guru sidin lagi sampai kepada pangarang yaitu Syekh Ahmad bin Husain Al-Asbihani. Harus kitab itu ada bisi sanadnya. Jadi supaya guru ini mengambil lawan siapa? Lawan ini. Nang ini pang lawan ini. Ini lawan ini. Nang kayak sinapang juga senjata pistol. Ini dari mana? Dari dari mana? Sampai ke tokonya. Itu tokonya bilang, di mana? Di sini. Siapa nak ampunnya? Si Ijai. Ijai ini ulang mana? Sekumpul. Sekumpul itu, siapa bupatinya? Si harus ada surat bupati. Memang bahwa Ijai ini guru. Nah, harus ada pulang surat di situ Kapolres. Nah, itu pulang naik ke atas ada pulang surat Kapolda. Hanya naik pulang ke Kapolri. Hanya Kapolri pulang menaikkan. Lalu jelas bahwanya artinya senjata pistol ini. Nah, bujur-bujur hak milik guru Zaini. Karena memang ada susunannya sampai kepada nang samastinya. Itu jadi sanad tuh perlu. Nomor 2 Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali ada sanadnya mulai guru sampai ke Imam Ghazali. Nah, nomor 3 kitab Azkar karangan Imam Nawawi. Nah, ini bacaannya bacaan aja, nih bacaan itu bacaan ini. Nah, ini harus ada sanadnya juga dari guru sampai ke Imam Nawawi. Nah, 3 sudah. Nomor 4 kitab Minhaj, ini fikih tagana ini fikihnya pada tadi karangan Imam Nawawi juga. Nah itu Minhaj sebiki aja. Wa syuruhahu segala syarah Minhaj. Syarah Minhaj itu diantaranya Mughnil Muhtaj 4 biji, sabiginya 2 jari, 4 biji. Harganya kira-kira ya kalau seberapa juga, paling 1,5 juta. Dibaca itu tak. Nah ini goyah takrib kada bisi, hidayah kada bisi, azkar kada bisi, minhaj kada bisi, mughnil muhtaj kada bisi macam apa? Maka hendak alim. Sanadnya ada kurang bisi, ya ka minhaj ada sanadnya sampai ke Imam Nawawi, ya ka syarahnya sampai ke pengarangnya. Kemudian nomor 6 Risalah Syekh Abdul Karim bin Hawazin Qushairi yang disebut Risalah Qushairiyah. 2 jilidnya, sejilidnya kira-kira sejari setengah. Nah itu, nah harus ada sanadnya pulang dari guru sampai ke Imam Abdul Karim Al-Qushairi. Karena ini risalah Qushairiyah adalah perpegangan nang wajib kalau kita hendak memarakakan diri lawan Tuhan. Kada tawa amun kada memakai kitab Qushairiyah sebab ini petunjuk jalan. Di jalan itu kadang-kadang jalan sini kita harus membelok, jalan sini harus menunduk, jalan ini harus jaga. Itu ada petunjuk di dalam suluk dalam perjalanan menuju Allah supaya sampai. Nah, di antaranya yang ada boleh tidak bahkan jadi pegangan orang seduniaan adalah kitab Risalah Qushairiyah. Bisi kitabnya belajar lawan guru ada sanadnya. Di antaranya lagi adalah kitab Nasaihud Diniyah karangan Abdullah Haddad. Ini harus ada juga sanadnya dari guru sampai kepada Habib Abdullah Al-Haddad. Di antaranya lagi kitab Awarithil Ma'arif. Nah itu nang di pinggir Ihya, itu nang ke-8 karangan Syekh Umar bin Muhammad Asy-Syahrawardi. Ini harus ada sanadnya juga mulai guru sampai kepada Syekh Umar bin Muhammad Asy-Syahrawardi. Sebagai ya kan motor itu kan paharnya SIM. Nah, SIM boleh membaca dan membacakan karena ada sanad.
Kemudian belajar Quran pula. Nah ini harus ada sanadnya juga pula. Ikam belajar Quran lawan siapa? Oh, lawan gurunya seluntah ya. Gurunya sekolah belajar Quran lawan siapa? Lawan Syekh Amin. Syekh Amin belajar lawan siapa? Lawan Syekh Anu. Syekh Ali sampai kepada Allah Ta'ala. Ada sanadnya juga Quran ini. Limbah itu pulang. Quran menghajatakan tafsir. Kalau kita hendak mentafsirkan, ilmu alatnya kada cukup. Mbah macam apa? Membaca tafsir yang sudah disusun orang nang ahlinya. Lalu wa min ahammi ma nusyiru alaika bihi min at-tafasiril Qur'ani tafsirul Imam al-Husaini ibni Mas'udin al-Faro al-Baghawi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Qurannya tadi sudah, pembicaraannya apa? Itu berapa kitab sudah nang disiapkan tadi saya banyak kali sampai disebut tadi. Sudahlah. Kemudian di antara yang paling penting, kan jadi tadi yang penting kita yang penting ya tadi kitabnya ditambah lagi. Nang kami isyaratkan kepada engkau dengan dia dari tafsir-tafsir nang paling banyakkan di dalam dunia ini, tapi nang paling hebat adalah tafsir nang disusun oleh Imam Husain bin Mas'ud al-Baghawi. Fa innahu maka kitab Baghawi atau tafsir Baghawi ini 5 jilid. Sejilidnya kira-kira 2 jari. Tafsir Baghawi ini fa innahu umdatun fi tahqiqi zalika. Maka bahwasanya tafsir Baghawi umdatun perpegangan kurang sadunia. Fi tahqiqi zalik pada mencari kebenaran tafsir Quran. Zalika tafsiril Quran. Jadi tafsir Quran itu yang paling benar dan paling diperpegangi semua ahli tafsir adalah tafsir Baghawi. Akulah melihat di bapak ya aku model kayak sombong, ketahui terserah ikamatnya menilai tafsir Jalalain itu kebanyakan bilang semuanya mengambil dari Baghawi. Tafsir Baydawi dari Baghawi mengambil, Khazin dari Baghawi mengambil. Nah itu dari banyak matinya ujasidin tafsir Baghawi ini umdatun fi tahqiqi dzalik. Perpegangan orang seduniaan pada mencari kebenaran tafsir Quran. Jadi bertambah pula kalau nang di atas tadi 15 biji kitab nang disiapkan sudah nang cukup lawan sanadnya bertambah pulang tafsir Baghawi. Nukar tafsir Baghawi nih 5 jilid. Belajar pulang lawan guru nang ahlinya. Sanadnya ada pulang sampai kepada Imam Husain bin Mas'ud al-Faro al-Baghawi. Waqad kana sadatuna wa salafuna alu abi alwi yuharriduna 'ala al-qira'ati fihi jiddan. Dan sesungguhnya semua sayyid dan orang-orang nang wali-wali daripada keturunan Alwi. Kalau Alwi ini anak oleh Ahmad Al-Muhajir. Jadi semua orang habib-habiban, semua orang wali-walian nang keturunan Rasulullah SAW lewat Sayyidina Husain yuharridun memaksakan alal qiraah atas membaca fihi pada kitab tafsir Baghawi jiddan dengan sungguh-sungguh kepada murid-muridnya. Jadi harus mengerti tafsir Baghawi. Kita bisi aja kada. Jadi sudah jauh dah. Kalau orang habib-habiban nang bahari, nang di Hadramaut itu, nang dibacanya dengan bersungguh-sungguh, tafsirnya Baghawi. Karangan Husain bin Mas'ud.
Nang dia kastade semuanya angka ulang Hadramaut nang Abi Suja Bidayatul Hidayah Azkar Minhaj Syarah Minhaj Risalah Qusyairiyah anu Nasair Dunia Awariful Ma'arif Ihya Ulumuddin Quran hafal tafsirnya Baghawi wa huwa si Baghawi tadi jadirun semestinya bidzalika tahrir. Memang semestinya dipaksakan diri kita ini untuk membaca tafsir. Kama bila sebagaimana menjadi kata-kata ainuhu faror wa syahiduhu isfirar. Ainuhu bermula zahirnya. Faroruhu menunjukkan atas dalamnya. Ainuhu ay zahiruhu. Faroruhu yadullu ala batinihi. Itu menurut lugat. Artinya ada tadi limbahnya nahu, lalu limbahnya tajwid, sorof, nahu, lugat. Ainuhu menurut lugat zahiruhu. Faroruhu yadullu ala batinihi. Jadi kitab Paro Al-Baghawi nah, luarnya sudah menunjukkan nang di dalamnya. Daripada hebatnya. Wasyabiduhu. Bermula bukti keasliannya. Wasyahiduhu. Bermula bukti keasliannya. Isfiraruhu. Cahaya kuningnya. Ya ujar orang Bahari. Tanda kitab agama. Yaitu kitab kuning. Orang Bahari itu kalau. Ya kalau. Nah, lalu macam apa kata-kata ini? Nah, jadi syubbiha tafsirul Baghawi bizzahabi. Ditasbihkan, diumpamakan tafsir Baghawi dengan emas. Coba emas itu. Emas itu dilihat luarnya menunjukkan bahwa di dalamnya emas. Sebab luarnya itu apa? Ya emas juga. Kemudian menunjukkan bukti emas ini bujur asli. Warnanya kok kuning. Adalah emas hilang kedada. Nah ini pujian bagi kitab tafsir Baghawi. Ainuhu farohuhu wa syahiduhu isfiraruhu. Lamun kada belajar ikamlah pertama so anon aparannya lugat. Nang kedua kada belajar balaghah mati ikam membaca ainuhu farohuhu syahiduhu isfiraruhu. Nah, apa pahamannya? Matinya ada alatnya. Pertama lugat, nang kedua balaghah. Ini tasdih. Wal yakun laka matlabun bima amkana an taktuba min kutubil adabi. Tambahan kitab nang mesti disiapakan gasan belajar lagi. Hendaklah ikam jasidin mencari sedapat mungkin yaitu belajar kitab-kitab ilmu alat. Nah ini ilmu alat gasan membaca, memaham Quran, hadis dan lain-lain. Ilmu alat kan nahwi seperti pak nahu, nah wal lughati bahasa Arab, wa ghairiha sorof dan lain-lainnya mandi. Nah salah kalian usul fikih, usul hadis, usul tafsir belajar kan. Wala takrahanna mutala'aka fi kitab maqamatil hariri. Dan janganlah engkau kada katuju. Nah ini di tengah presiden. Jangan ikam kada katuju. Itu kata-kata jadi. Jangan kada katuju. Mamutalahi kitab Maqamatil Hariri. Al-Hariri ini ngaran ulama
yaitu Qasim bin Ali. Sidin mengarang kitab bicara isinya nahu, ngarannya Maqamatil Hariri. Itu ngaran kitab. Kira-kira dua jari lah kira-kira. Kenapa jadi sidin? Wala takrohan, jangan engkau membenci karena pian kitab ini syair dan ngalih bener. Jadi matinya Cisiden jangan nyawa benci karena ngalih. Kita biasakan ngalih itu sudah ibadah. Nah, jangan biar ngalih jangan. Tapi apabila ngalih supaya jangan benci ba'dal uburi fiha ala syai'in. Sesudah engkau melalui membacanya si Maqamat tadi atas guru nang mana yubayinu lakat ma'aniyah, guru nang menjelaskan ia kepada engkau maksud yang di dalam kitab Maqamatil Hariri tadi. Inya lamun kada guru kada awai kan ngalih benar. Kira-kira guru-guru nang ada mengaji di sini ada tadi di kitabnya Maqamatil Hariri. Ulun dengar gimana aja. Syukur juga panjang umur mendengar. Cobaan yakanya mati kada mendengar lalu. Jadi masalah mendengar, berpikir-pikir ya mencari. Masalah mencari, berpikir-pikir ya belajar. Sebab ini penting nang paling penting jadi kada gampang orang nang alim sidina kitab aja cukup, gurunya cukup, duit nah ini nang kada cukup. Fa innaha, maka bawahnya kitab Maqamatil Hariri mimma kana bihi sadaqah, daripada kitab yang sangat dipentingkan oleh orang-orang soleh, wali-wali. Kan jadi pian tahulah kadada wali Allah Ta'ala nang bunga samunyaan wali Allah Ta'ala itu alim. Kitab nang paling ngalih nih ya Tasidin mengerti. Oleh Syekh Ahmad Ibnu Ujair, ujar Syekh Ahmad bin Ujair, Maqamatul Hariri Tobakul Halwa. Itu antara lam lawan wa itu pagar dinanya cetakan kapian ya kan. Yaitu halwa. Bermula kitab Maqamatul Hariri Tobakul Halwa, seperti ceper yang penuh dengan makanan nang manis-manis. Ceper berisi makanan manis-manis. Tahu lagi kan contoh sapi. Ya, dan kami sendiri ujar Habib nang mengarang kitab nang mengarang wasiat nih. Nah, ujar Habib Ali bin Hasan Al-Attas, aku sudah mencoba pertama memberi manfaat ke orang lain. Wal intiba, aku seorang pulang mengambil manfaat melewat kitab Maqamat tadi. Dasar bujur. Waktu melajarkan itu aku jadi bertambah paham, muridku paham juga. Minta. Jadi bahasa orang Banjar sini berberkat benar itu. Nang sudah alim ganal kan membaca itu bertambah ilmunya. Minta. Itu samunyaan ujar guruku adalah karena keikhlasan hati si pengarangnya. Wa kitabil milhati, kan tadi jar wala takrahannal mutala'ah fi kitabi Maqamatil Hariri, ya wa kitabil milhati, dan janganlah engkau pada membaca kitab al-milhah lahu lil Hariri, karangan Hariri tadi juga. Ini isinya nahu juga, ngarannya Milhatul I'rab. Adalah bisi mendengar gini nyerah aja
nang ada di rumah itu jar jurumiyah aja itu kan keringat dia di mana kan dapatnya. Hendak jika hendak tahu orang hadaran maut, hendak tahu orang tarim. Kitab yang hebat-hebatnya komplit dan gurunya komplit, anaknya komplit, cucuk aja lah, mengaramat tulangnya. Lo Al-Idrus lah mereka. Nang asal-asal dibari setal Al-Idrus tak? Kata Habib Abdullah ngaran sini. Tahu lah. Ini masjid sidin nalanggan. Nah di sini rumah limbah itu ada tempat sidin beribadah ngarannya keluar. Tahu lah ikan. Dalam tanah. Bisa kali kamu ke sana semalam? Sumbayang kali kamu situ semalam? Terabang, makai pesawat Allah Ta'ala. Dalam tanah. Dalam tanah. Ada lagi yang lain di dalam tanah juga. Basanguran teh besi. Pabilanya koler. Pabila kada menangis. Dirantai, penggulu, tangan, batis. Rasa-rasa dalam neraka dirantai. Sampai menangis. Ketakutannya melawan Tuhan. Pabilanya menangis. Ayo, sembahyang, minta ampun dengan Tuhan di dalam tanah. Mun kita wayah ini kamar khalwat anu ada gelas kacang bersama di dalam kamar khalwat ada keropok melinju, ada termos kopi. Itulah yang kamar khalwat tungarannya warung. Ini rumah aja tabat ate lawan kubur takutan. Ada orang baulah kubur dalam rumah sembahyang di situ. Tanah ditabok. Abdullah Al-Idrus nang Akbar nang anak oleh Abu Bakar Sakran, cucu oleh Abdurrahman Sakran.